Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Maske siphinde sibuye ke nale video ibisithi zolo iKaizer Chiefs ke inabadlali abayi-5 okuqala into yokubana ke bazawukhawuleza baphume phaa ngaphakathi eNaturena. Nawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs kwiphulo lapho ke lokuphungula iskwadi isithi abadlali nabo baphaa abayi-40 noko ifuna ukuphungula inani ukuze ngenze into besquad sikwazi ukubhalansa, akwazi ke noMr Nap ukukhetha abadlali azobasebenzisa ize ithi ke labo ke ingazubasebenzisa ikwazi banikeza amanye amaqela bafumana umcimbi ke we-game time. Apho ke kwabo badlali iKaizer Chiefs ke ayikakhankanye badlali ethi ke izokubakhupha. Indlela thina esibuka ngayo isituation yabadlali abathile phaa ngaphakathi kweKaizer Chiefs ke sijonge sithi ngenzeka kuba ngubani nobani nobani, ngoba ke ibhale yathi ke kunabadlali abayi-5 iKaizer Chiefs ke akubonakala into yokubana ke ngabona bazawuqale baphume phaa ngaphakathi kodwa bakakhankanywa ngamagama. Sithi ke thina xa sijonge imeko ke kaHappy Mashiyane, sijonge imeko kaSamkelo Zwane, sijonge imeko kaphaa kaMorris phaa ngaphakathi kwiqela ke leKaizer Chiefs, sijonge imeko ke yoo-goalkeeper abaphaa kwiqela leKaizer Chiefs, sithi sawuthi ukujonga sijonge imeko ke kaSolomons phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Sicinga into yokubana ke ingangabo ke abadlali abangaphuma kuqala phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs baphulaphuli. Ewe ke abantu abaninzi ke banabadlali abazintandane kuba bafana noHappy Mashiyane. Abantu abaninzi balwa kakhulu xa kufika kwicala ke likaHappy Mashiyane, kodwa ke xa umthanda amanyani Happy Mashiyane awunovuya xa umbona italente yakhe umfana omdala ke izawuphelela ke ehlele engadlali phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs, ngoba ke inyaniso kuyafuna siyithethe ngexesha layo. uHappy Mashiyane phaa kweza players sezithengiwe uKaizer Chiefs akanandawo, awunothi kuzawusokolisa phakathi ke kukaMako nomfana ke kaNkanyiso Shinga. Kuzoba nzima uba ucoach afake umphi, kusekho noBradley Cross phaa kwiqela leKaizer Chiefs. uHappy Mashiyane lapho into ethetha ukuthi ke eyawudlala kudala baphulapho ndisho noba bangathi bamnyakathisa kwelephi icala. iKaizer Chiefs nazo ke winga ezidlala ngaphezu kwakhe phaa kwiKaizer Chiefs. Umzekelo komulilepo phaa kuma umodi kwelacala kusekho Duba, kusekho Mduduzi Shabalala, kusekho Mfundo Vilakazi. Into ethetha ukuthi ngunalapho uyawuthatha ithuba aze adlale. Uyithi ke intetha esiyithethayo thina i-right iKaizer Chiefs ke xa imthatha umntwana ibolekisa ngaye, izithi ke ngoxa ithe yambona ukuthi uphakamisile iphinde embuyise inokubana imgcine ehleli ezawuend apha ephelelwa yitalente yakhe sibuka ngamehlo. Ukawatsho uHappy Mashiyane naye wathi umfana omdala ke laa mistake wayenza iKaizer Chiefs idlala ifinal yeCAF ayiphumi incakasana emqondweni wakhe. Yiyona ndibona into yokubana ke imenza aphelelwe ngamandla, aphelelwe ngumdla ke umfana omdala. Ndiyacinga into yokubana ke unida ukuvuselelwa ngokwasebholeni. I-right iKaizer Chiefs xa izamthatha imlowune noSamkelo Zwane akudinga ufumana umcimbi we-game time mfana omdala, ngoba ke akabonakali njengeplayer engafumana ithuba lokudlala phaa kweza midfielders ke zeqela ke leKaizer Chiefs. Naye manikwe izithuba kwamanye amaqela. Zithi ke ngoKaizer Chiefs ke xa ebabona into yokubana ke bayaperforma ngendlela erayithi iphinde babize izokubanikeza amanye amathuba ke wokudlala. Xa sizithanda ii-youngsters zethu bazizigcine ke sizikhusele zikwazi ubana sifumane umcimbi ke we-game time, zingapheli sesingazazi uba zaphelela phi ebholeni, ngoba ke neminyaka imanga iyahamba baphulaphula. Injalo ke iKaizer Chiefs itsho ke ithi nabadlali abahlanu abazokhawuleza babeke bayaphuma phaa ngaphakathi eNaturena. Nangona ke ingakabakhankanyi nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitsho nento yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.